Hello, sopite ho, nadam cheh u hinai mo? Kei jong tuni hi lou langa theiphung lah ho ka hung suhtheng ahin na. Tilouva ahile tua hi January hi kichai deh hitan, gam got phat ti ho na. Hung kipan kit deh hitan, February, March ti ho lang le khun gam hung go gep ding, ahilouleh hui hung hat ding, gam mei ho jong sei thei hi ji pon na, chuchu kisei thei lou hin. Hia chu kigin ngai ji hin ahi, chuti ahilouva ahile chun theiphung ti ho ahilouleh thil dang dang ho muchi, mei in aliu kha a. Hitia chu meihu aja ahile hung thi ji gep ji ahi jeh a chu na. Tuni chu theiphung lah champra noi lah ho chu ka hung suhtheng ahin, ningkum langa jong chu atolang hi themkhat lang ho hi kisuhtheng chu avat jep jeh a chu gam mei ahung kah ahile, lai ho hi aliu kha ahile, ijat ham khat chu anang in na, athi loi jong um in, amit doh kit jong um in. Hijeh a chu tuni a hi theiphung noi ho jong ga suhtheng kit ding tia chu kihung kalsong ahin, kimanchah ho na ve veu tin na. Pontho tah le thanom tah in patna la kit u tin, apatna apat achaina gei na ve khom kit u hite o sopite. Chu ho hi hitai ningkum a atolanga kigolna gam mei kah a mei in aliu kha ho chu. Amit doh sau sau jong um in, athah a mit jong um in. Chia hi tua hi anoi lah ho hi akisuhtheng a, akivat louva ahile. Sei thei hi ji pon na, hui hung hat ding, gam hung go gep sel ding, gam mei hung kah ahile chun aliu kha kah kha kit ahile chun. Chu jong hi. Tuge vang hin ahing doh nai, i hung ti diham vang ke he. Chia hi suhtheng lou kho lang atolanga jong hi mot ho ka phu hin na, lou to ti diham, lou chin chin a hi go mot ti ho ka phu a. Tulai chu tila banga ipu ipa khang banga chu thil itu lut le don lou, sasa lou, vil lou, jen lou kiti a chu thil hithei lou ahitai na. Ihe soh kei uvin tulai chu lou lah a jong ajat jat man ding, phatah a sasa ding, gunchu tah a buipi ding ti hin lai jong hi ka hung kithah kha lou phat na hi Japan ham atiu ha, China ham atiu ha, Korea hampa atiu ham ho jong hi um ahitai. Ole Bihar ham ham ka he. Nai a jong lha thah ka phu ho jong ni hing hing na bou. Tua hi thil hi agot pet tah na, agot pet tah ti di hin. Chi ho hi phatah a in sasa uva le hing dip duh ma hung um kit ding chu. Kiniam tah in anga diu hi. Ka go phu ho jong ningkum a chu ka sat pan hitai. Gopi hi chu, mau go na. Mau go, gopi ti ho. Lou ning ning a hi go mot ti ho. Thil hi sei bang uva chu i sasa hat lou va ahile hithei lou ahitai. Lai hin champra khai khat um e, ga lou u te o. Mu lah thei di tam iti di ham. Champra khai khat ana um in. Chu hitai, alai anoi ho hi ka suhtheng hitai. Lai geiya ho kan vat doh ana. Chulai a sap thei jamna ka sem jong hi ha. Lulhu bu ta hi. Kun hen hun ta hi, ama jong hi chol khia hi di dan ta. Ka keng ho, ka phahsam ho hi nei khel bih in ti dan ta ya na. Ei ki ong kha lou. Toh ding en, toh ding en hi jong le i dam u le Pathen in phasah le. Na keng jong na phahsam jong in khel diu hi olmo hi. Oi. Manchep, manchep lah a ka vau jing hi. Chulai kah ho gei hi kan vat doh in. Chu vang hi atam jo hi aga pan hi lai. Chulai a jong hi puntun. Puntun jong hi amin kipaina ahi di ha. Ole koi e thahna ahi di ham kihe ta hi. Puntun mit jong atam le. Kei thahna vang hi poi na lou sung hin. Chate thahna hi di ham. Kei thahna vang hi poi. Tua hi gao bel bul jing puntun jong amit. Chu jong hi thi kit ta na. Bi hi jing chomkhat i dalhah le bi kisuh jing. Ipi ba kisei dam chi le thei kha plum. Pah pan tai hi chi jong. Thei kha jong pah pan tai. Ha ga ji he ji um lou he, a ji a jang um lou he. Plum juice ka sem ji. kasem ji a organic tah a na kakingolsah ji. Hiche thei khaju hi imacha chol jao lou, organic tah a. Hiche hi le elephant anjang, sai anjang na. Kadu e hiche. Adang hi a havai me li deh duh a kihon a na. Hiche sai anjang kiti pen hi ngari toh, ngathu toh na. I gotna hile skimo ova lou hitai. Hiche sai anjang hi, tui a tui hi, koi koi adu na um uvam? Hin sei uvo comments a. Adu dun hiche hi. Chu hi nana neh thei u hi. Hiche kan kap hi. Elephant anjang, sai anjang. Hiche hi le blueberry ha, whiteberry ha, ole mantuberry ha kahe. English a chu na, theimi. Mantuberry vang hi poi na. Chulai hung hi vachan a bu sem den hitai. Hiche. Nal kit le, simi bu toh kikop. Hiche hi, hiche jong apah gam te. Tui a tui hi bou ve hiche jong. In neh tuh chet chu chapang ho sanga kikhoh hi bou ve. Hiche jong hi lou sunga si jou phung hi. Kaga hoi den a khatvei kiti jong kine khalou. Hiche si jou. Don le dai a jong kinei lou na. Hiche si jou hi a. Hitia hi kitung tung jeng, gop ji a, thah hung mit kit ji. Town sung dung city, foreign dunga um ho chun duchat mai thei hin ducha jong le iva kilo dem na. Ducha cha chun hung kipoh diu ahi jeng e. Si jou tui. Athing khu ga kihoi ahi. Bu khu ma man thei hung hi jong le kitia. Hiche si jou phung ahi. Lou sunga kahoi den ahi. Ka lou sung jong hi na ve jing uvo. Bilei kibol bang jeng ta. Hiche ve tau. Aji um lou hitai. Hiche asuhtheng ji jang jong kahet lou hitai. Loi le bong lha lut ding ha. Chil nang sah ding, kitong sah ding. Ei lom lom in la kitong jong chu kijou hi intin. Hiche hi ahile, kapu e thei itiu ha. Kapi e thei itiu ha. Kani e thei itiu ha. Koi e thei ham kahe he. Bu e thei itiu ham. Na, hiche khu e. Bu e thei ham. Pu e thei ham, pi e thei ham. Hiche jong chu hin sei uvo. Eiho pao jong hi. Chapang gudong ho hin asuhsah a kihe ji hi. Isei le khat in esan pao hi ti loi. Ahung um jin, hiche jong hi. Ahechen ho, mi lui hon na, gutah hon. Agutah hon hin sei uvo. Kei gudong in pu e thei ham, pi e thei ham ti chu kahe he. Hiche jong hi aji ahung kisem in ahoi lheh te. Bu jong hi ningkum langa patna kithah kha behseh lou phat na hi. Si ding kigo hitan na hi jong le. Pathen in phasah tukum idam uva hile. Repairing bol thei hi a jong le hin bol utin na. Lin tah a. Lin thim a na kisah hin che. Ningkum a gu ha ju a cha bang khat lang sese jong leng lha ta. Che hitan. Tukum hi idam uva hile. Sah phat thei jong le sah phat utin. Lainat um lheh jeng tan na ka bu jong ha. Aleng khe khu, aleng khe khu jeng tan. Cho hile leng thei, pineapple. Champra khai. Cho um nalai, champra khai ho. Cho hile se kol. Ne lou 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 a. Hiti um ahi ta hi. Se kol ho. Se kol hi kidu behseh lou ti diham na, koiman jong kidon lou ti ding hin. Cho hile gopi kana phu ho cho hitai, mau go jong kah kah hin ajaovin. Cho hile gopi na. Gopi jong hi. Matna tam a tam hitai. Tamtah hung pun a hile in kisahna ding kati hi a. Hiti le ka kibol doh ding hitam. Ka in jong lei khaten mukbang abol bol uva. Neh achai kah uva hi go a hi na sa ding kati hi. Chuang kana phu a. Chan chan hi hitai. Hui hat lheh jing te e, hui hat hung kipat kikhuto um lheh. Video tuni chan gei a thei kham kham a toh le tham toh in kop uva in bol ho. Ina vet jing jeh uvin kipa thu vel vel in kan sei in na. Kingailu tah in. Hiti chun kilungset to tah in, ki support utin, kitho khom utin, pan la khom utin, ken jong jo chan in, vetsah thei thei ti ho jong hin vetsah jing kating, vlog ho bol ding hen lang ipi hijong le, natoh toh hijong le na, kei jong kiham bol teng a, tuni chan gei a hi pan ka la a ichi jom jom hin, hichi chu, kei seh seh pan la a chu hithei lou hin hon jong. Nin tosot uva, nin support uva, phatah a pan ilah khom uva ahile, imachal jing diu, ikhantou jing diu ahi ti chu hin. Tuni a dinga chu, hichan chu nei hisah utin ajeh chu, natoh toh video bol hi ikop le ichang hi teng ahah jeh in na. Cameraman aduh dah kinei lou lai ahi jeh chun na, akihou lou lai jeh chun. Jeh chun nahethem jiu tin. Vlog in bol nau hichan chu nei hisah utin damsel utin next vlog le kimuto kit taute sopite.